Alor, bonjour azot tout. La, nou lé la Ravine Sheunon, Ravine Sheunon, sa, bin, nou nora la fèt, zistoman, isi anlèr. La fèt la Ravine Sheunon, le 30, donk. É nou lé dan le ti kartié la, épi néna dé zabitan osi ke lé la, é moin néna David koté moin. David, bonjour David. Bonjour, bonjour, monsieur l'animateur. Alor, David, Ravine Sheunon. Ravine Sheunon, kosa ou fé in ti pé dan Ravine Sheunon abitièlman, kosa néna in ti pé pou zot fé kom animasion oubien kom okipasion ? Ben, ce que je fais de mes occupations, je sors, je vais me rejoindre mes copains. Èske isi anlèr i fé fré, isi anlèr ? Ah oui, ça fait froid, ça fait froid. É la, bin, zistoman, sèt ané, la fèt lé zis dèrièr nou la, mi pans, in. Bien sûr, nou la pri in lékol la, nou rénov in lékol nèf é sé la fèt, sé a koté la. Donk i komans le 30. Èske ou va alé la fèt, ou ? Oui, oui, on va passer à la fête. É kosa ? Oui. Nora dé group, nora dé zanimasion, nora in ti pé tout shoz. Alor, èske néna, bin, néna kamarad, tousala, èske ou néna bonpé kamarad isi anlèr ? Oui, oui, j'en ai beaucoup d'amis, j'ai beaucoup de camarades, oui. Camarades de triperie, hein. On se rejoint par la boutique, il y a une boutique, oui, il y a une buvette, on boit, on se réunit, on fait grands camarades ensemble près de la boutique. Donk, bin, va shanj in ti pé out abitid parske nora la fèt se week-end. Oui, ça, c'est bien. Les gens vont sortir. Dakor. Oui. Donk sé in bone shoz, in. Ah oui, c'est une bonne chose. Alé, la, nou lé, bin, nou lé koté dan in ti bar atèr la, nou sava David, mésyé David, koman i lé ? Bonjour. Roland, Roland. Ah, bonjour. Ah oui, David, sé lot, sé in ot. Li sé Roland. Roland, di amoin in ti pé kosa, nou lé Ravine Sheunon. Ah, ou abit in ti pé pli ba, shemin Charbonnier, ou la, di amoin. Oui, oui. Alor, kosa ou fé in ti pé isi anlèr ? Kosa néna in pé isi anlèr pou zot pas le tan ? Bin, na pa tro gran shoz, in. Bin, mi fé in ti pé travay dan ma kour. Sé tou. Le dimansh, na pa rien. Le dimansh, na rienk le bar Raymond lé ouvèr. Alor, Raymond, koman i apèl ? Ba. Oh. Ouais. Alé, ouais. Ti Roland, Roland. Eh, di amoin, mé, li di in ti morso, sa. Morso. Eh, shant in kou sa. Ouais. Yèr soir, moin la vi Ti Roland pasé, son shapo la pay, son shemiz bouni. Ah, ou mèm sa, alor. Eh, kisa i shant sa ? La, moin té koné, la, la. Ou pa, ma di aou, moin, pa John. Ah, hein ? Ah, pa li ? Non, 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 non. Le gars Saint-Paul. Saint-Paul, alor. É Edmond G. Ah, dakor. Ouais, Edmond G. Alor, di amoin, ou koné, ou di amoin le dimansh, pa rien pou fé, mé dimansh la, ou nora in afèr pou fé, ma di aou poukoué ? Ouais. Parske dimansh la, la fèt isi anlèr. Ouais. La fèt anlèr la, si térin. Donk, ou nora in afèr pou fé. Ouais, pa de problèm. Donk, ou va alé la fèt. Oui. É zot isi, lé la, la-o ? Ah, nou osi lé la, nou sera la, nou artrouv aou. Si ou la poin larzan, ou shant in ot morso, ou di papa, donn amoin larzan pou alé la fèt. Ouais. Ouais. É zot la poin t-shirt, la ? Eh, la poin t-shirt, na fé komandé, mésyé le patron. Eh, bin, na fé t-shirt, la. Hein ? Donk, t-shirt koi, Radio Pikan. Oui, oui, bah oui, ouais. Pa de problèm. Ou ékout Radio Pikan, si koi, ou si radio mèm, oubien si télé, si... Radio, radio, radio. Bah, radio. Kèl frékans sa ? Koné ? La, mi... Ou trouv, ou tonm dési konmsa. 89. Oui, 89. Ouais, bah oui, ouais, ouais. É ke ti Pikan i di koman, nou tienbo ansanm la pa an sik siro. De miel. Ah, mé, ou koné alor. Alé, Ravine Sheunon, dimansh, nana la fèt. Konmsa, la, ou sa pa di konmsa, la pa rien pou fé le dimansh. La, nora la fèt dimansh. Ouais, ouais. Ou alé. Dakor, ouais, pa de problèm. Donk, sinon sa, bin, ou travay pa, ou la ? Non. An retrèt ? Ah non, moin, i tard pa. Moin la rienk 62 an. Moin lé né le 20 désanm, la fèt kaf. Ou pa in kaf, ou ? Bin oui, moin lé blan. Nou va di la fèt, de tout fason, la fèt kréol, sa. Bah oui. La fèt la, tout bann Rényoné, bah oui, 20 désanm, la fèt la libèrté. Bah. Alé, bin, nou artrouv aou dimansh, Ravine Sheunon. Dakor. Pou la fèt. Fé pété. Bon, pandan la di amoin, bin, li la di amoin konmsa, Roland la di amoin konmsa, nana, eh bin, zistoman, son QG la, té la, hein, son QG, sé le bar Raymond. Bin, Raymond, bonjour Raymond. Bin, bonjour, i fo dir Kapwèl parske demoun i koné pa Raymond. Mi pas par la, mi pas par la konmsa. I koné pa Raymond, i koné sé bar Kapwèl. Demoun loin alor, hein. Le kartié i koné Raymond. Mé demoun loin, i koné, si ou di bar Raymond, i koné pa zot. Kan i di bar Kapwèl, bin, tout suit, zot i koné lanplasman ousa i lé. Akoz Kapwèl ? Bin, sé in ti non banna la doné konmsa, épi la rèsté. Bin, pi an 88, le bar la. Pi an 88, ouvèr, nou nora 35 an, le bar la. Sa té pa in afèr té pas dan télé, sa ? Kapwèl, oui, le Kapwèl té pas dan télé. Non, parske moin la parti in ti pé vit dési, koman i fo dir sa ? Moin la investi in ti pé vit, konpran ? É bin, banna i koné bann Kapwèl, sé la pas dan télé, na pétrol, bann moun an Amérik laba, sé moun rish, sa. Bin, banna la donn le non le bar Kapwèl. Mé san plis sa, bin, moin té pa mékontan, in, demoun i koné amoin si non Kapwèl. Bèl é bien. Alor, le bar Kapwèl, bar Kapwèl, vé dir, moin, kosa néna in ti pé dan le bar la, ah, tout sa néna dan in bar abitièlman. Ah, bin, ékout, avan, moin té fé in ti pé animasion osi, ti konpran ? Mé la grandèr mon bar, sé in ti bar pou fé ti soiré osi dedan sa. Mé i fo shèrsh le droi kan mèm pou fé soiré. Mé sa, moin la fé sa pou mé ti zanfan osi, pou lanivèrsèr, ti kominion, é bin, marmay la pa bezoin déplas loin. É le bar lé la, i fé la mèm, ti voi. Apré, in ti group la mizik, tazantan, i pé ni zoué. Bin, in ti group, é bin, néna plizièr fine pas la, in, bann group mizik, in. Group Létan Salé mèm, oubien ? Bin, Tan Salé, rienk Billy Lambert fine pasé. Bin, Tan Salé, Billy Lambert, ou néna marmay Sin-Lwi, in, Gran Kaf Sin-Lwi fine pasé. Ah, néna plizièr, in. Bin, mon analiz fine pas la. Ah ouais, néna bonpé fine pas la. Donk, aou fout prop lanimasion osi atèr la, ou alor ? Bin, mi fé, oui. Mi di aou konmsa, la pa bezoin ta pou, in, ou va pa dékrosé la, moin lavé baf tousa dedan la, moin té fé ti soiré osi. É la, ou fé pi, ou la ? Ah, mi fé pi. Konm néna tro délinkan, konm la. Mé isi anwo, isi anwo, lé trankil, isi anwo. Eh bin oui, bin, la vil lé pré la, kan lé fèrmé, tout i mont. Ou konpran ? Mé moin, mi gingn mèt azot a lord, atansion, mi gingn bien drès azot la, moin, in. Mé le problèm, sé ke sé la loi mintnan, in. La loi, i koné, li shèrsh larzan, li lé pa la, le ti kouyon pou fout la mèrd, si le ti kouyon la gingn le kou, li shèrsh a pa néna larzan, li, konpran ? Ah, ou pé y alé. Ravine Sheunon, Ravine Sheunon, donk, eh, néna la fèt dimansh. Dimansh, anlèr laba, koté térin la, koté moin mèm, sa. Bin, moin néna in mézon, moin néna in mézon osi pli o, anfas lékol, koté la fèt la. Bin, moin néna ma dèrnièr fiy i abit dedan. Moin néna in fiy i abit dèrièr la. Moin néna in fiy i abit dèrièr la zandarmri. Mi vé dir, bin, moin lé granpèr sis. Moin lé granpèr sèt, sis ti zanfan é in ti arièr, i fé amoin sèt total. Paré pa, ankor jenn la. Ah bin, moin in ti arièr, moin in ti arièr ti zanfan, néna 10 an déza, li, in, mon ti arièr, in. Ah, é bin, kouzin, di amoin, ou nora le bar ouvèr, mé èske ou nora in ti tan pou alé fé in tour la fèt anlèr la ? Ah oui. Ah bin, mon ti zanfan i abit koté, moin la troi ti zanfan laba koté lékol la, koté la fèt la. Bin, sa, kan na la fèt konmsa, i vien oir papi, sé papi i fé azot, in. Papi i donn amoin larzan pou alé la fèt. Pou alé la fèt. Ah, sa ou la di, sa ou la di sa. Bin oui, konmsa. Bin, nou va rotrouv aou dimansh, épi nou va, bin, sèrtin moun i pas la, li la soif, par égzanp. Si li la soif. Moin, mèm moin, madam lé touzour la, èl. Bin, koman lé pa la, sé madam lé la. Sa lé ouvèr koman, kèl èr, kèl èr sa ? Bin, lé ouvèr dopi 7 èr gran matin ziska 8 èr édmi, na fé 10 èr le soir. Tout la semèn ? Tout la semèn, tou lé zour. Tou lé zour, non ? Mon bar, moin néna lisans 4, moin, mon bar lé ouvèr ziska minui édmi, moin néna le droi. Mé avèk koméla, la vi koméla, i gingn pi. Kan 8 èr édmi, 9 èr, in, fé mon plin épi, é la. Parl anou in ti pé le kartié, parske ou lé dan in bar, donk ou koné in pé nou moun atèr la. Moin la grandi la mèm, moin. Moin la grandi dan le kartié, mi koné tout le moun dan le kartié. Le kartié, sé, la plipar de moun, sété agrikiltèr, pi avan. Lavé bèf, sarèt, lavé tout kalité zafèr. Moin la grandi ladan, moin. Moin la grandi dan le shomin la, té pa konmsa, li té an tèr. Ah, dakor. Ouais, ousa, le kartié, koman li évoli mintnan, tout sa batiman montan, dèrièr laba, i fo oir koman grosèr batiman lé fini fé, tout sa. Bin, voilà, bin, le kartié lé la, li évoli. Èske avan té fé la fèt isi anwo ? Non, non. É Mathieu Hoarau, le nouvo mèr la, sé li, koman la, li oblij le kartié a fé in ti fèt dan zot kartié. In bon afèr, non ? In bon afèr, bin, bien sir. Ah non, sé in mèr, li na lèkspérians, li vé éséy travay, tu vois. Bin. Li ékout aou, in ? Ah, li ékout amoin, in ? Bin, ah oui, li éséy travay. Mé sé marmay la kour osi, bin, ékout, li lé ankor zèn, mé li na le potansièl, bin, li pé alé loin. Mé bien sir. Bin, mi remèrsi aou. Mi swèt aou bone kontiniasion pou domin. Épi, bin, si nana lanimasion pou fé, bin, ou va fé lanimasion, épi ou invit dé troi group pou zoué. Bien sir. Épi, bin, nou donn aou randévou, bin, anlèr la, zis anlèr la, si térin. Bin, randévou amoin dimansh anlèr la, mi mont fé in ti tour, moin. Mé bon, ou vann pa rien anlèr la, ou ? Ah, moin, mi vann pa rien. Bin, moin, sa la, sé pou moin, sa. Donk, aou, sa fé vann banna la. Sa fé vann banna anlèr, ba, avèk mon ti zanfan. Mé ti zanfan, tèlman. Mèrsi aou, mésyé Capwell. Artrouv. Bon, la, mi sa oir Noël. Noël, tann, bin, in ti ropo, Noël, in, parske la, mi oi la, linz travay si ou, le ropoz in pé, la. Ah oui, zordi, vandredi, sé le gran week-end pou nou, la. Samdi, dimansh, ropo. Ropo. Ou abit anwo mèm, ou ? Oui, Ravine Sheunon, 54 an, moin lé isi anwo. Bin, mi kontan. Parl anou in ti pé de kartié, na 54 an, lé la, koman i lé isi anwo ? Bin, sé in kartié cool, é poin délinkan, poin batayèr, pa rien. Trankil. Trankil. Èske nana la fèt dabitid isi anwo ? Non, zamé u la fèt. Non, dimansh, nou nora la fèt, sé anwo, bon. Mi koné pa kèl group i pas, mi koné pa an plis. Èske ou va alé la fèt la ? Ah oui, moin, ma fanm, mé zanfan, sa va la fèt. Ou koné pa kèl group i pas ? Atann, mi di aou sa tout suit. Mi di aou sa, mi di azot sa osi an mèm tan. Le tan sa i tourn. Alor, déza la fèt i komans 10 èr. 10 èr, nora Zumba, 10 èr in kar. 11 èr, na karaoké. Ou shant in pé, ou ? Non. Madam, oui. Ah. Madam i shant. Donk, madam va fé karaoké, alor pétèt, pétèt. Ah oui, pétèt, ouais. Pétèt, oui. Apré, nana les Filles des Sables, sa la dans, sa. La dans. Ah, ou dans osi, ou ? Non, non. Non, sé pa moin. Apré, nana in ti group la kour, in artis la kour, étan sa li mèm, Sanjiva, ke pa si ou koné ali. Sanjiva, non. Ah. Non, mi koné pa tro, tro. Pa tro, ba, i koné. Mésyé Capwell. Alor, mésyé Capwell, i koné. Apré, nana Skila, 15 èr. Nana Fensou, 16 èr, 17 èr, nana Ségaël. Koné Ségaël, ou ? Ouais, oui, bokou. Ah, mi èm bien èl. Ouais. Èl lé zanti, èl. Èl lé bèl an plis. Dakor. Mi èm lé zoli fanm. Alor, ansuit, na bal popilèr. La, mi pans la ou sa dans in pé, kraz in pé dési térin, kraz in pé gazon, alor. Ah oui, oui, bal popilèr, oui. Sa défoulé, in, fon la kès. Donk voilà, ou la vi le program. Donk, bin, mi èspèr ke le program i plé aou. Ah oui, bokou. Mi èspèr azot osi, Radio Pikan va vni alimé se dimansh. Inkièt pa, nou sera la. Mèrsi aou. Ok, mèrsi. Alé, nou artrouv. Ok. Bon, nou kontinié, in. Té, sa pa le tos, sa, le tos, koi i di. Lé bien. Kosa ou fé atèr la ? Ah, ma di va karé, oir mon bann kamarad. Bin, ou abit pa atèr la, ou ? Mi abit o Lambert. Bin, ke, ou vien atèr la, koi, parske ou vien, bin, pa promié foi, moin, ou la. Ah, bin, tou lé zour, parfoi, moin lé la. Mi vien oir in pé mon bann kamarad souvan. Mé apré, ma pa rien pou moin fé parfoi. É dimansh, ou vien atèr la, ou dimansh ? Bien, bien sir. Mi vien oir mon bann kamarad, mon bann kopine, tout. Dimansh, konm i di, dimansh la, le 30 la, nana in fèt osi atèr la, ou koné ? Bin, mi koné. É zis la. Ah, koté térin la. Ouais. Oui. Ah, donk, mi arèt zis dé pa o Lambert. Donk, souvan ou lé isi anwo, alor, souvan ou lé par isi, oir kamarad, oir kopine, oir in ti pé boir dé kou osi èk banna atèr la. Ah, bin, sé mon landroi. Sé out QG sa, alor ? Ah, sé mon QG. Kan moin la in ti problèm, mi vien zafèr ma gorz isi. Koman ou trouv kartié la, ou ? Ou abit pa atèr la, mé koman ou trouv le kartié, ou ? Ah, pou moin, lé méyèr. Souvan, mi oi mon kamarad Lambert. Bin, isi, mi trouv in pé de kamarad étranzé. Bin, tout i vien oir amoin, Lotos, Lotos, Lotos. Té, di amoin poukosa i apèl Lotos ? Ah, bin, in foi, moin té dan in anivèrsèr, pou di port in tos. Ma di, pou di port in tos, ma di port Lotos. Bin, néna inn la antann di Lotos, la di, bin, da, di lo non Lotos. Donk, ou sé in tos, alor. Ah, moin sé in tos. É pou, moin lé koni partou. Konm in shantèr osi. Oui. Ah, ou shant osi, ou ? Mi shant osi. Kosa ou shant in pé, donk ? Oté mon frèr. É anvoy ali, in. Oté mon frèr. Dan le mikro, alé. Oté mon frèr, arèt in pé la kalité pou nou fimé. Nana lanbians, pou aprésié. Kisa la fé morso la, ou mèm ? Ah non, dopi la, mon frèr lé désédé dopi 2 an. Bin, ziska lèr, kan mi asiz in podium, mi shant toultan oté mon frèr. Nou parl podium. Dimansh, nora in karaoké atèr la. Èske ou va alé shanté dési ? Ah non, i fo moin fine boir dé troi pétrol avan. Bin, i vann osi pou boir atèr, non ? Ah non, amoin, mi marsh touzour dan mon sak, moin, mon komision. Dan mon sak, na lo rom aranzé. Rom aranzé. Koné morso la ? Bien sir, bin, mon boison, sé rom pir. Rom aranzé, si mi koné. Ok, bin, mi lès aou aprésié trankilman, sof solèy, anfin, solèy, sof aou. É atann nout bann dalon osi va ni oir aou in instan. É moin, mi sava kontinié bat in ti karé dan lo kartié pou oir, bin, si mi trouv ankor dot moun konm ou. Nou artrouv anou. Bien sir, mon kapitèn. Bon week-end, mèrsi aou. Bonne journée azot. Bon week-end, bonne journée azot. Radio Pikan. Radio Pikan osi. Le Tos, oui. É pou Radio Pikan osi, le Tos la di. Mi souèt azot bonne journée, bon kouraz, é mi ékout azot toultan. Mèrsi aou, à dimanche. Bien sir, mon kapitèn.